Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda viral olan yine popüler bir bandana yapımını paylaşacağım. Taçlı bandana yapımı çok tercih edilen, özellikle hem kullanım açısından hem de görüntüsü de çok hoş bir model. Ben de sizlerle naçizane anlatımını paylaşacağım. Şöyle malzeme bilgisini vererek başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle taç teli ben kendi oturduğum yerde bir tuhafiyeden aldım. Rahatlıkla bulabilirsiniz tüm tuhafiyelerde, birçok tuhafiyede. Taç teli aldım. Yine koton iplerim yeşil ve şöyle çok güzel bir mint yeşili ve yine ekru bir renkle kenarlarına papatyalarını bu şekilde hazırlayacağız. Ben tabanını hazırladım. Birkaç sıra birlikte yine arttırmalı bir model olduğu için şu ön orta kısmından tam başlayarak arttırarak ilerleyeceğiz. Tabanını hazırladım. Boyutlarını zaten sizlerle birlikte yetişkin ya da büyük küçük bunu yine arttırarak tamamen sizin istediğiniz ölçülere göre yapabileceğiniz bir model. Sonrasında tabanını bitirdikten sonra şu baş çevresine gelecek. Yani tacımızın taç telimizi takacağımız kısma sık iğne sırası yapacağız. Birkaç sıra dikip taç telimizi takacağız. Kenar yapraklarını yine yeşil renkle ve şöyle 11 adet kenarlarına denk gelecek 11 adet papatyamızı hazırlayıp sonrasında bandanamızı tamamlayacağız. Yine tığım 2,5 milim bir tığla öreceğim. Hemen şöyle iplerimi alıp arka tarafa yine ben koyuyorum. Ördüğüm, hazırladım bandanamı yeşil rengimle yine dediğim gibi ben sizlerle çünkü video zaman aldığı için daha öncesinde bir hazırlık yapıyorum. Böyle bu tarz artırmalı bandana ya da örgü modellerinde önce hazırlayıp sonra sizlerle birlikte modelimizin tamamını tamamlıyoruz. Şimdi şöyle sihirli bir halka yapıyoruz. İçerisinden ipimi geçirip bir zincir çekiyorum. 2, 3, 4 zincir çektim. Bu halka içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle parmağımdan çıkarıp orta yuvayı şöyle küçültelim. Çektiğimiz 4 zincirden sonra ikinci trabzanımızı yapıyoruz. İkili trabzan yaparak ilerliyoruz. Üçüncü trabzanımı yaptım. Hemen arada bir zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi bir kez dolayıp yine aynı yuvaya önce 2 ilmek sonra 2 ilmek ikili trabzan. Önce ikisini 2 ilmeğimi çıkıyorum, sonra kalan 2 ilmeğimi çıkıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Önce 2 sonra 2. 2 seferde çıktığımız trabzanlarımızı yapıyoruz. Başta 4 zincir çekmiştik. Sonra 3 trabzan, arada 1 zincir, 3 trabzan ve tekrar 1 zincir çekiyorum. Buraya bir tane yine ikili trabzan yapıp şu ortayı kapatalım. Bu şekilde ilk başlangıcımız hazır. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bu alt sırada bakın en son bir zincir çekerek yaptığımız trabzan vardı. Bu hemen bu boşluğa yine ikili trabzan yapıyoruz. Arttırmalarımızı, model arttırmalarımızı sürekli bu yanlardan bu boşluklara bir zincirle oluşturduğumuz ve de bu 4 zincirle yaptığım ilk boşluğa dönüşlerde bu şekilde yaparak ilerleteceğiz. Bu 3 tane ikili trabzan yaptığımız modelleri buralara yapıyoruz arttırma olarak. Şimdi 4 zincir çekmiştik. Bir tane ikili trabzan yaptık. İkinci ikili trabzanımızı, üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve hemen tam orta noktada olan şu bir zincirlik boşluğa geçiş yapıyorum. Yine 3 adet ikili trabzan örüyoruz buraya. 3, yine bir zincir çektim. Aynı yuvaya 3 adet ikili trabzan örüyoruz. Bu orta kısmı şöyle gördüğünüz gibi su taşı modelimiz
buradan devam edecek. Sonuna kadar, bandanamızı tamamlayana kadar. Evet, şimdi bir zincir çektim. Bakın. Bir alt sırada 4 zincirle başladığım kısım, 4 zincirlik boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıra başlarında 4 zincirle ilerliyoruz ve geriye çevirdim örgümü. Yine aynı şu sıradaki boşluğa 1, 2, 3 tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Yine sıradaki iki model arasındaki o boşluğa geçiyoruz direkt. 3 tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Bakın bu üçerli ikili trabzanlı olan modellerimiz 3'e çıkacak. Bu sırada 1 ile başladık. İkinci sırada 1 2. Üçüncü sıradayız 1 2. Şimdi yine ortada su taşı modelimizin tam bu orta boşluğuna yine aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. Bu yanda 3, bu tarafta yine 3 tane modelimiz olacak. Bir zincir çektim aynı yere. Üst üste denk gelecek hep bu su taşı örgüsü. 3 tane ikili trabzan. Yine bir zincir, aralarda bir zincir çekiyoruz. Sıradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, bir zincir çektim. Yine bakın modelimizin yanında olan bu 4 zincirle başlarken sıra başlarında 4 zincirle oluşturduğumuz bu boşluk alt sırada, yani bir alt sırada 4 zincirle oluşturduğumuz boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yaparak yine arttırmamızı yaptık. Yine bir zincir çekiyorum, aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Geri döndüğümüzde bu bir zincirlik boşluğa yine arttırmamız olacak. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine örgümü çevirdim. Hemen sıradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Yine tüm böyle boşluklara üçerli ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Aralarda bir tane zincir, 2 3, bir zincir çektim sıradaki boşluğa. Burada da dördüncü sıramızda da 4 tane modele çıkarıyoruz. Bu üçerli trabzanlarımızı 3 trabzan yaptık, bir zincir çektim. Yine tam şu ortada ilerlettiğimiz su taşı modelimizin boşluğuna yine geldik. 3 tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine modeller arasında bulunan şu boşluklara sırasıyla 3 tane ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Çok basit model. Dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben zaten en son bitirdiğimde ne kadar bir ölçü elde ettiğimi sizlerle paylaşacağım. Hemen sondaki boşluğa geçiyorum. 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir tane ikili trabzan yaptım. Bir sıra daha göstereceğim. 1 2 3 4 zincir çektim. Şimdi bakın 1 2 3 4, dördüncü sıramızda 4'tü. Bu sırada da 5'e çıkaracağız. Sıradaki boşluğa 2 3 tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Hemen iki model arasındaki boşluğa 3 adet ikili trabzan
yaptım. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 bir zincir çektim. 1 2 3 bir zincir çektim. Yine tam ortada ilerlettiğimiz bu su taşı modelimizi kuruyoruz. Önce 3 trabzan, bir zincir çekip yine aynı boşluğa 3 adet trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Yine diğer tarafa da aynı işlemleri uyguluyoruz. Bir zincir çekiyorum. Aralarda sürekli bir zincir, sıra başlarında 4 zincir. Yani örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla çözebilir. Bu bandana modelini birkaç sıra ördükten sonra zaten matematiği kolay. Bir zincir çekiyorum. Yine sıradaki şu boşluk içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. En sonlar hep bu şekilde olacak sonu. Bir zincirle sonlarda bir tane boşluk oluşturuyoruz. İkili trabzan yaparak. Şimdi tabanımızı hazırlayalım. Bakın bu şekilde kaç sıra öreceğiz. Ben yaptığım şu ilk sıradan başlıyorum. 1 2 3 4 5 sıra örmüşüz. Toplamda tabanını 18 sıra yaptım ben. Dediğim gibi bu kullandığınız tığ 3-3,5 milim tığla ördüğünüzde daha az sıra yapabilirsiniz. Çünkü kalın tığlarla daha da büyük düşüyor örgünün kendi. İnce tığla ya da eliniz çok sıksa bu sıra 18 değil 20-21 de olabilir. Tamamen yetişkinler için daha da arttırabilirsiniz. Yine dediğim gibi yapacağınız kişiye ya da kendinize bunu ölçerek yapabilirsiniz. Standart zaten yetişkin için verdiğim bandana ölçüsü 45-50 santim benim yaptığım bandanalar genelde. Yani şu kenarlarının oya kısmı dışındaki şu taban genişliği 45-50 santim denk geliyor. Şöyle uzunluğu da şu kısmı da benim yaptığım bandanaların 25-30 santim arası oluyor. Bu ölçüleri yakalayana kadar siz kime yapacaksanız da aynı istediğiniz ölçüye gelene kadar tabanını hazırlayın. Ben toplamda 18 sıra şu ortadaki kısımdan sayarsanız 18 sıra ördüm, hazırladım. Hemen sizler de kamera arkasında hazırlayıp birlikte ön taraftaki sık iğnemizin olduğu kısma geçelim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi zaten videonun başında belirtmiştim. Ben hazırladım. Toplamda şöyle saymak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıra ördüm tabanını. Şimdi hemen sıra sonuna geldiğimde buraya bir zincirle birlikte yine buraya bir yuva yapıyorduk. Hemen önce bir zincir çektim. İçerisine 1 2 3 sık iğne yaptım. Sıradaki boşluğa 2 tane sık iğne yaptım. Sıradaki boşluğa 3 tane sık iğne yaptım. Ben böyle ayarladım arkadaşlar. Siz dilerseniz hepsine üçerli ya da ikişerli sık iğne yapabilirsiniz. Sıradakine 2 tane sık iğne, 1 3 1 2 sık iğne dolarak ilerleyeceğim. Çok da üst üste binmesin. Sıradakine 3 tane yaptım. Sıradakine 2 sık iğne. Hemen sıradaki boşluğa 3 tane sık iğne yapıyorum. Yani bir boşluğa 3 sık iğne, bir boşluğa 2 sık iğne dolarak bu ön tarafı tamamen diğer başa kadar ilerletiyoruz. Bu şekilde yaparak komple tam şu orta noktasına da geldiğimizde burayı yine göstereceğim.
Şu kısma kadar ben 1 3 3 ile başladım. 2 3 2 3 2 3 diye. Dediğim gibi siz dilerseniz eliniz çok sıkıysa hepsine üçerle dolun. Bu tamamen benim yani örgümün formuyla alakalı bir kural değil, yani bunu 1 2 3 diye dolmamız. Dilerseniz 2, dilerseniz 3, dilerseniz de benim gibi 1 3 1 2 dolarak bu ön tarafını şu başa kadar öreceğiz. Ama şöyle şu ortaya kadar gelelim, orayı tekrar birlikte göstereceğim. Evet, tam orta kısmına geldik. Yine üçlü trabzanımı en son yapmıştım. Buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Tam bu ilk başlangıç sihirli halkamızın içerisine bir tane ve hemen şu ipimizi de arkada yürüterek gizleyelim. Sıradakine yine 3 doldum. 2, sıradakine yine 3 doluyorum. Yine başına kadar bu şekilde ilerleyelim. Hemen sonuna geldim. Şimdi son boşluğuma 3 tane dolacağım. Denk gelsin gelmesin burayı 3 tane yapacağım. Ve hiç zincir çekmiyoruz. Bakın ön tarafını komple ördük. Çeviriyorum. Ve burada çevirdikten sonra diğer tarafa zincir çekmeden bakın en son yaptığım sık iğnemi şöyle bize bakan tek dalını alacağım. Arkada tek dallarını dikmek için bırakacağız. Şu ilki biraz, evet bakın şöyle normal sık iğne yapıyorum. Tek dallarını alıyorum. Bize bakan şu arka tarafa bakan tek dalları kalacak. Bize bakan tek dalını alarak sık iğne örüyoruz. Yine diğer başa kadar bu ikinci sıramız. Bize bakan tek dallarını tekrar göstermek istiyorum. Bakın tek dallarını aldım. Diğer dışa bakan yani arka tarafa bakan tek dallarını bırakıyoruz. Dikerken tek dallarını kullanacağız. Bıraktığımız tek dalları. Şimdi sonuna kadar yine bu şekilde komple sık iğne örüyoruz. Bize bakan şu tek dallarını alarak ikinci sıra sık iğnemiz oluyor. Bu tarafa gelelim. Evet. Bakın bu sırayı tamamen ördük. Gördüğünüz gibi bu tarafta bıraktığımız tek dalları var. Şimdi üçüncü sıra sık iğnemize geçeceğiz. Bir zincir çektim burada. Hemen, hatta hiç zincir çekmeden bile geçebiliriz. Dibine zaten zincir çekmesek de olur. Çünkü taç sadece teline takacağımız için çok o baş ve son uçları çok açık olmasına gerek yok. Şöyle daha toplu duracaktır. Şimdi direkt normal sık iğne örüyoruz. Sadece bir alt sırada tek dalına batarak örmüştük. İçerisine iki dalına birden batarak ilmeklerimizin her birine sık iğne yaparak ilerleyelim. Bu üçüncü sıramız, dördüncü sıramızı da yapacağız. Sonra taç telimizi takacağımız kısmı dikeceğiz. Sonrasında da kenarlarına, çiçeklerine bandanamızın aşamalarını teker teker yapacağız. Şimdi bu üçüncü sıramız oluyor arkadaşlar. Bu sırayı da örüyoruz. Sonrasında bir daha bu tarafa dördüncü sırayı örerek geliyoruz. Toplamda 4 sıra sık iğne yaparak bandanamızın bu ön kısmını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar dördüncü sıra sık iğnemizi de tamamladık. Ve şimdi burada ipimi uzunca keseceğim. Dikme payı bırakacağım. Şöyle iğneme ipimi takıyorum. Bakın son ilmeğimizi bıraktığımız kısımdan bir kere iğnemi geçiriyorum. Burayı sabitleştirmek adına.
Evet. Şimdi çevirdim. Bakın arkada kalan şu en ilk sıra sık iğnemizde tek dallarını almıştık ya, şu çizgi gibi görünen kısımda bizim dikeceğimiz yol olacak. Yönümüzü yani. Hemen önce şu ilk tek dalımıza, sonra da buradaki sık iğnemizin çift dalına batıyoruz. Yani aynı hepsini alarak sonrasında tekrar yanındakini isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın battığımız yerleri kesinlikle karşılıklı atlamadan batalım. Sırasıyla 2-2 de atlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani sırasıyla dikmenize gerek yok. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın en son diktiğimiz yer, bir tane atlayıp diğerine geçebilirsiniz. Aynı burada da bir tane atlayıp diğerine batarak bu şekilde zaten kapanacaktır. Bir tane atladım diğerine. Burada da yine aynı bir tane atlayıp sıradaki sık iğne içerisinden dikerek dilerseniz sırasıyla her bir ilmeği dikebilirsiniz. Sonuna kadar dikiyoruz. Bakın burada taç telimizi geçireceğimiz kısım olacak. İster bir tane ara ara, ister iki tane atlayarak bu dikme işlemini tamamlayalım. Evet, sonuna kadar bu şekilde dikerek ilerleyelim. Son kısmına geldiğimizde tamamlamış olacağız. Evet, şöyle şuraya kadar diktim. Ben tek tek dikmeyi tercih ettim arkadaşlar. Size göstermek istedim. Çünkü görüntüsü daha güzel. Hani kusursuz görünsün istiyorsanız tek tek her bir ilmeği, her bir sıkı, bakın burası yarıya kadar yaptım. Bir tane atlayarak diktiğim kısım, buraya kadar yaptığımda tek tek diker alarak her bir sık iğneyi karşılıklı diktiğim kısım daha pürüzsüz, daha kusursuz görünüyor. Sonuna kadar dediğim gibi yine sizin tercihinize kalmış. Ben tek tek dikerek sonuna kadar ilerleyeceğim. Siz de benimle birlikte dikerek devam edin. Evet, sonuna kadar bakın ilk başta yaptığım bir atlayarak diktiğim kısımla sonuna kadar tek tek yaptığım kısım arasında çok fark var. O yüzden ben genelde kusursuz görünmesini istiyorum tüm örgülerimin. Sonuna geldim. Sondaki ilmeğimi bakın. Şurada hemen kapatıyorum. Ve burada bu boşluğu kapatmayacağız. Çünkü taç telimizi takacağımız kısım olacak. Şöyle alta geçirip burada bir düğüm atıp ipimi keseceğim. Şöyle ipimi arasından geçirip şöyle bir düğüm attım. Kesiyorum. Tığ yardımıyla da şu aralardan yürütüp gizleyelim. Evet arkadaşlar, bakın burada bir boşluk olmuş olması gerekecek. Şöyle tel tokamızı şu kısımdan geçireceğiz. Fakat ben önce geçirmeden önce kenar kısımlarını o kolay en son birlikte geçiririz. Tokamız tel tokamızı, tacımızı pardon.
kenar kısımlarının çiçeklerini yapıp en son bunu geçirmek istiyorum. Çünkü çiçeklerini yapraklarıyla birlikte bu kenarlarına monte edip birleştirip ütü basacağım. Ütü bastıktan sonra, ütü yaptıktan sonra da tel tacımızı bandanamıza geçiririz en son. Şimdi bu kısmını da tamamladık. Gördüğünüz gibi dikerek zeminini hazırladık. Tacımızı geçireceğimiz boşluğu. Hemen ne yapıyoruz? Şimdi önce çiçeklerimizi ben oluşturmak istiyorum. Çiçeklerimiz içinde şöyle ben daha önce 2 tane hazırladım. Yaprak kısmını yine kenardaki yaprak kısmını renk tonuna yine aynı renkle yapacağım. Çok fazla renk karmaşası sevmiyorum ben. O yüzden de 2 renkle çalışmak istedim. İstediğim için de yine aynı ekru ve yeşil tonlarıyla birlikte yine yaprak ve kenar oyasının yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle yaprağımızın şöyle ipimin ucunu arıyorum ben bir yandan. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle orta kısmını yapmayla çiçeklerimizin, papatyalarımızın başlayacağız. Sihirli halka içerisine bir zincir çekip toplamda 2 6 tane sık iğne yapacağız. 3 4 5 6 ve kapatıyorum ortayı. İlk yaptığım sık iğne içerisine tam tepeye kaydırma ilmeğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Şu arkada sihirli halka yaparken ki ipimizi de biraz kısaltacağım. Bunu çünkü bu ipleri yürüterek arada temizleyeceğiz. 6 yapraklı papatyam olduğu için 6 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ekru ipimi alıyorum ve şöyle ipimi kestiğim en son noktadan şöyle bir sık iğne yanından başlıyorum. Bir zincir, 2 3 zincir çektim. Şimdi hemen aynı noktaya bakın, şu ipimizi de sürekli araya alacağım. Sonra buraya geldiğimde diğer iplerimi de araya alarak yürüteceğim. Buraya tığımı bir kez doladım. 1 2 3 seferde çıktım. Tığımı bir kez doladım. Aynı noktaya 1 2 3 seferde çıktım. Trabzanımı yaptım. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya kaydırma ilmeğiyle kapattım. İlk yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi sıradaki sık iğne içerisine kaydırma ilmeğiyle geçiş yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Ve bakın yine ipimi arkada tutuyorum. Sürekli böyle arada olacak. 1 2 3 seferde çıktım. Yine aynı noktaya 1 2 3 seferde 3 zincir çekiyorum. Aynı yere kaydırma ilmeğiyle sabitledim. Yine bakın burası ilk sık iğnemi yaptığım kısım. Burada kapattığım yerde bir ilmek sık iğne daha görüntüsü var. Hemen şöyle bakın 3 4 5 ve 6 şöyle sayalım. 1 2 3 4 tane bizim yine yaprak yapmış olmamız gerekecek. Şimdi ikinci, üçüncü yaprağım için şöyle kaydırma ilmeğiyle kapattım. Tam birleştirdiğim nokta, yani ilk sık iğne tepesine battık ya, bu sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yaptığımızda o noktaya batıyorum. 3 zincir çektim. Yine aynı noktaya iplerin hepsini arkada araya alarak bakın tutarak yürüteceğim. Yine aynı noktaya. Bu birleştirdiğim yer olduğu için biraz daha buraya batmak zor oluyor ama sonuçta batıyoruz. Bakın yine aynı noktada kaydırma ilmeğiyle birleştirdim. Şimdi kalan 3 tane sık iğnemiz var. Hemen iplerimi yine tutuyorum. Bakın sıradaki sık iğne içerisine iplerimi yine araya alıp
Kaydırma ilmeği ile geçtim. 3 zincir çektim. Aynı noktaya ipler sürekli şöyle arada kaldığından emin olun. 3 seferde çıktım. Trabzan 3 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya birleştiriyorum. İplerimi yine elimle tutuyorum. Sıradaki sık iğnemizin içerisine kaydırma ilmeğiyle geçiş yaptım. 1 2 3 zincir. Aynı noktaya tığıma bir kez dolayıp 3 seferde çıkıyorum. Tekrar tığıma bir kez ipimi doladım. 3 seferde çıktım. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar kapatıyorum. Son sık iğnemize geçtik. Kaydırma ilmeğiyle 3 zincir çekiyorum. Artık ipimizi yürütmeye de gerek yok. Çünkü tamamen sabitlemiş olduk araya. Makasla kalan iplerimizi keseceğiz. Ve kapattım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Şöyle yürüttüğümüz ip, pardon, bunları çünkü çok arada kalabalık olacak. Bu şekilde daha temiz bir görüntüsü oluyor. Bu kalan ipimi de zaten hemen şurada zincir aralarından yürütelim. Bir iki kez yeterli olacaktır. Evet, papatyamız hazır. Bakın 6 yaprakla ördük papatyamızı. Arkası da bu şekil, gayet temiz bir görüntüsü var. Arka kısımlarının toplamda kaç tane papatya yapacağız? Birlikte örelim. İlkini ben zaten sizlerle birlikte ördüm. Şöyle 5 bu kenarına, 5 de bu kenarına, bir tane de şu uç kısmına ayarlayalım. Toplamda 11 tane papatya yapacağız. Aynı bu ördüğüm gibi. Sonrasında kenar oyasıyla birlikte ekleyerek papatyalarımızı tamamlayacağız. Dilerseniz siz bandananıza şöyle ara ara üzerine de yaparak dikebilirsiniz papatyalarınızı. Daha süslü, daha kokoş görünmesini istiyorsanız bu şekilde de papatyalarınızı bandananın üzerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben sadece kenarları için 5 bir de en uç noktasına bir tane 11 tane papatyamı hazırlayıp sonrasında birlikte ekleme işlemine kenarlarını örerken ekleyeceğiz. Çünkü papatyaları hazır olması gerekir. Yapalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, papatyalarımı hazırladım. Şöyle 15 adet pardon 11 adet papatyalarımızı tamamlayıp şimdi kenar kısmına doğru artık yapalım. Tacımızın düz tarafı bu taraf oluyor. Bakın gördüğünüz gibi şu kenardaki zincir görünen düz zincir tarafını düz tarafı olarak göstereyim size. Hemen ipimi aldım. Yani birleştirdiğimiz yer, dikerek birleştirdiğimiz nokta. İlk şu boşluğuna tığımı geçirip bir zincir çekiyorum. Burada aynı yere şöyle ipimi de yine araya alarak bir tane sık iğne yapıyorum. Arkadan ipimi çekiyorum ve burada bunu sıkılaştırıyorum. 2 3 4 şu ilk yaptığım sık iğneyi de sayıyorum. Bu sırada 5 6 7 zincir çektim. Şimdi ilk papatya ekleyerek başlayacağız. Şöyle papatyamı aldım, ben ters tarafını çevirdim. 7 zincir çektikten sonra şöyle 4 tane trabzanımız var. Baştaki zincirlerle birlikte arada da 2 tane. Hemen tam şu orta kısmına geçiriyorum.
bir sık iğne yapıp 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekerek çevirdim. Bakın, bir tane boşluk atlıyorum, ikinci boşluğumuza sabitliyorum sık iğne ile. Bu şekilde ilk papatyamızı eklemiş olduk. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Tığıma 2 kez dolayıp 1 2 3 4 5. zincir içerisine batıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2, 3 seferde çektiğim bir trabzan yaptım. Yine tığıma 3 sefer doluyorum bu kez. 3 sefer değil, 4 seferde çıkacağız. Bakın, 2 2, son kalan ilmeğimizi de çıkarıyoruz. Dörtlü trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bu boşluğa tam dibine bir pıtırcık oluşturdum. Yine 2 kez tığıma ipimi dolayıp aynı noktaya üçlü trabzan yapıyoruz. 3 seferde çıktım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve buraya kaydırma ilmeği ile birleştirip bir yaprak oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yine hemen bir atlıyorum, ikinci bu boşluğa sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yine bir papatya alıyorum ve ters tarafını çevirip tam orta kısmından geçirip bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum, çevirip burada yine aynı şekilde bir tane boşluk atlayıp diğer boşluk içerisine, yuvaya şöyle sık iğne ile kapattım. Bakın, sırasıyla papatyalarımızı ekleyerek ilerliyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Tığıma 2 kez doluyorum. 1 2 3 4 5. zincir içerisine batıp 1 2 üçlü trabzan yaptım. Şimdi 3 kez doluyorum. Aynı boşluğa 1 2 3 4 seferde çıktım. Trabzanımı yapacağım. 4 1 2 3 zincir çektim. Tam şu tepe noktasına bir tane pıtırcık oluşturuyorum. Yine 2 kez tığıma ipimi dolayıp aynı yere üçlü trabzan, 1 2 3 4 zincir çektim ve kapatıyorum. Kaydırma ilmeğiyle bir yaprak oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yine bir boşluk atlayıp sıradakine sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yine bir tane çiçek alıyorum. Tam orta noktasından birleştiriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 zincir çekip şöyle çevrilmesin, buna dikkat edelim. Zincirlerimiz hemen sıradaki boşluğu atlayıp diğer boşluğa kapattım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi buna ütü de yapacağız. Daha güzel bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Bu şekilde çiçeklerimizi bakın ekleyerek aşağıya kadar ilerliyoruz. Tam bu uç noktasına kadar 5 tane çiçeğimiz denk gelecek. Şuraya kadar gelelim. Burada uç tam köşedeki kısmı da birlikte ekleyip sonrasında diğer kenarını yapıp bitireceğiz bandanamızı. Evet, sonuna bakın, bu 5. yan tarafta papatyamı ekleyip tam köşe noktaya bir tane atlayıp tam uç köşe noktaya geldik. Şimdi burada köşe noktasında 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir yine çekiyorum ve bir papatya alıp hemen aynı
eklemeyi yapıyoruz. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar çevirip tam aynı noktaya yine sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, yani köşe noktasında tam uçta bir tane çiçeğimizi yine yapıyoruz. Şöyle araya evet arkadaşlar, yaptık. Bu şekilde tam uç noktasına yine bu kenarına bir papatya ile devam ediyoruz. Sonrasında yine bu kenarını bir yaprak, bir papatya ekleyerek 5 tane de bu kenar kısmına, en son o uç kısmına bir yaprak denk gelecek. Bu şekilde örüyoruz. Kenarlarını yaprak, papatya, yaprak, papatya, yaprak, papatya şeklinde kalan 4 papatyamızı da kenar kısmına ekleyelim ve sonrasında yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonuncu papatyamı ekleyip hemen şuradaki sık iğne kenarına sabitliyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Zaten bunda bağcık yok. Taçlı olduğu için ipimizi de temizleyerek, yürüterek aralardan ben hızlıca bir ütü yapıp sonrasında taç telimizi takma kısmına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bandanamı ütüleyip geldim. Çok şahane bir görüntüsü oldu. Bu daha çok çocuklar için daha uygun, hani boyut olarak söylemek istiyorum. Ölçüsünü de şimdi hemen göstermek istiyorum sizlere. Evet, sizlerle birlikte ben de şöyle bağcıksız zaten ölçüsünü yapıyorduk. Bakın, bağcıksız şu baş çevresi 42 santim, 42,5 santim. Boy olarak da 23 santim uzunluğunda. Dediğim gibi çocuk için daha uygun, ama büyük yetişkin için de yapmak isterseniz daha sayılarını büyük tutacaksınız. Zemin, yani şu 18 arttırmayı 23-24'e kadar örerek büyük boyunu yapabilirsiniz. Böyle anneli kızlı kombin olarak kullanabileceğiniz çok şık bir bandana oldu. Ütüsüyle birlikte gayet hoş bir görüntü oldu. Şimdi hemen taç telini takalım. Şöyle, şurada bir boşluk vardı. Boşluktan zaten yolunu, bakın, şöyle uç kısmını takarak içerisinden yürütüyoruz. Başlangıç noktasına kadar evet, ilk boşluğumuz buradaydı. Burayı da bulduk. Hemen çevresini şöyle kapatalım. Dilerseniz şu kenarlarını dikebilirsiniz. Ama yıkamak için de, gerçi böyle elinizle de yıkanılabilir olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde taktık. Taç kısmını takarak zaten şimdi ters tarafı görünüyor. Fakat taç taktığımız taraf ters tarafı. Şu şekilde taç taktığınızda şu kısmı zaten arkaya atacaksınız. Düz tarafı görünecek. Bakın bu şekilde arkaya attığınızda düz tarafı taçlı bandanamızın görünecektir.
Bu şekilde yaptık. Şunu da belirtmek istiyorum. Şuraları dikerseniz daha güzel olacak. Bir de bu taç telleri daha çok yetişkinler için ideal arkadaşlar. Hani bu boyu bandanayı büyüterek büyük boy yaptığınızda bu taç teli yetişkinler için daha kullanımı rahat. Bunun plastik olanları daha böyle toklu, rahat taç iskeletleri var yani taç olarak. Onları çocuklar için yapacaksanız tuhafiyelerden onlardan alabilirsiniz. Diktiğim yerde gördüğünüz gibi kusursuz dikişi de birleştirdiğimiz yer görünüyor. Hemen taçımızı bu şekilde çevirerek düz tarafını zaten başımızda düz tarafı olacaktır. Bu şekilde taçlı bandanamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var. Şu kısımları içeriye tamamını geçirerek dikerek daha güzel bir görüntü olacaktır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir videomuzun daha. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.